Vloggi siulleq, Vlogmas, Kagimas aallartiinnarpara maanna ullumi 25. november. Taava, ja, eqqarsarlugu sapaatip-akunneri siulleq adventernissaanut takutikkusullugu sunerluta, susarnerluta, taava juullerpalaarneq aallartillugu. Ja, taava takoreerunarparsi maanna sapaatiummat saqqummertoq adventi aallaqqaataanut pinnersarlunga immiussara. Taava ja, sapaatigut tamaasa saqqummertoqartussooq juulleriartorneranut. Taava maanna una ullumi takuat marlunngornermi saqqummertussooq. Taava juulleriartorneranut marlunngornermi sapaatiukkullu saqqummersitsigiga. Taava, ja. Malinnaarujuuginnatsigit susarnersunga juulleriartorneranut. Maanna ataasinngorneq træneriaqqammerpunga. Maanna nerinialertunga. Aajuku nerisassakka qaqortuliaq marluk unngutsualerlugit mannullu. Taava YouTuberiuarpunga maanna ingerlattorujuuara Jamie Genevieve vloggi isiginnaartaqattaarujoorpakka. Nuannarigakku. Ja, linkia ataani iliumaarpara isiginnaarusussagakku vloggi nuannersorujuupput. Subscriberfiginiarisiuk. Ullumi pilersaarutiga, maanna una sapaatip-akunneruna atornianngikkallarama kisianni suliaqaqattaalaarpugut atorfik atatillugu. Soorlu ullumi gruppearbejditigut naapitsigut. Taava kisianni aatsaat sisamanut taannartaa akinnalaaraluarluni kisianni ajunngilaq. Suliaq ingerlasariaqarami. Taava, ja, juullerpalaarniarlunga kukikka aappaluttumik amerakkit. Qalipaatai sakkortuugaluarlugit kisianni nuannareqaakka kukimik qalipaatai. Uffaqqammerpunga maanna piareersarujulutsinga atorfiliarnissannut. Taava eqqarsarlunga pinnersartunga takutitsinnaallugu. Ja. Annertunianngilaq kisianni. Suli cirka 45 minutter sisamanngornissaanut. Uanga taamaattarama utaqqikatalertarama arlaannik pisasseqarama nalunaaqutaq aqqiillisarnermut. Talingaluarlugu piffissaq takkutilertoq kisianni utaqqerujoor. Taava, ja, eqqarsarpunga aniaaginnalerlunga katsinna. Ja. Ullumi katisakka. Soqutaarpasippallaanngikkaluarpoq kisianni takutikkusullugit. Takusarakku vloggini atisat takutittara. Tada! Ilimarfimmeereersinnarlunga angerlaqqammerpunga qanittumi. Taava ja, gruppearbejde ingerlalluarpoq maanna angerlarsimarujoorpugut. Ilaakka skærmi saavaneq. Eqqissisimalaaqaartaraannarat angerlareeraangatta. Taava katserna neritsigu. Taava unnuk sinnera pilersaaruteqanngilagut. Ila. Pilersaaruteqanngilagut. Taava, ja, eqqissisimaarneq. Unnuussinnera susoqannginniartut. Uanga opgaveleriuvunga. Inga spille. Innatsamaarpunga. Itsen. Lerningu. Ja. Singuarteqqanerua singuariksuga. Ja. Така. Ukan takiumaarpunga. Good night. Godmorgen. Den der qittaaq 09.26. Makeqqammerunga. Ullumi torniingilanga. Taava kisianni saqqummiunitsitsinnut taanna gruppearbejdemik piareersassinga. Taava, naluara. Iteqqaanisorujuuvunga maani. Taava, neriniarta. Nereeriarama, eriallalaariarama, suliassakka suliarilaassuakka paapaarakku. Naluara qanoq sivisutigissanersoq kisianni qiviallattaalaajuaannarpakka ullut tamaasa suliassakka opgavit imaluunniit arlaat kingullertigut taamaallattaalerujussuuvunga soorlu tigoorteqqillunga suliannut. Nalunaaquttaq 12.07. Inuuninni nikinnikuunanga kiisami saqqummiussissoq suliassarisara taanna maanna aallartumut piareeqqammerpara. PowerPointilertussaagatta. Hej. Erninnguara oqaluuteqqammerunga. Taava eqiasorujoorniarpunga maani opgave allat qivianngikkikku. Asik ilaanni eqqarsaatinni aninaviilertarama opgaveliassakka arlaat qiviartariaqartarlugit isiginngitsuusaarsinnaanagit. Taava ja. Paasinersiumaarput. En time qaangiuppat Luna aatsamaarparput. Taava eqiasorujuuginnarsinnaaginnarmat eqqarsarama pinnersaarujoorama. Ja. Imaluunniit eqiasippasiinnarsinnaannginnama. Suliaqareerpunga ullumi. Ja. Friskeerpassinnerulaalerpunga. Ja, piariarpunga. Nuuk iluamik qilerukku aneriaanninngortoq. Pingasunngorneq nalunaaqutaq 09.06 paniga nakorsiiniarlugu saanamut taqqarujoor. Ja, ja, pilersaarutit taamaakkallarpoq. Kulluunniit annersunnikuugami qaammat kingulleq. Taava suli annerisarmagit nakorsiuteqqinniaripput. Anneriunnaarsinnarlugu taama annerseqqittoorsimagunarlugu taava takutinniaripput. Ja. Du er nummer 24. Aankannerujoor. Vent venligst. Hej. Ja, ippassaq immiussivallaanngilaq vloggerpallaanngilaq ulapilaariarluta nassuiaatilaarunarpara susoqarnersoq. Panipput nakorsiittariaqaratsigit. Taava, ja. Ullumi ulloq nutaaq. Taava ajunngeriarmat børnehavemukarpoq. Taava aqagu nakorsiaqqissaaq. Taava maani Erninnguaq ulloqeqqaseeriaqatiginiarnga. Ullerpunga. Takoqqikkumaarpugut. Ullumi tallimanngorneq. Napparsimmaviliaqqikkatta taava immiusseqarpallaanngilaq, neriuppunga aamma sapaatip akunnera tulliani vloggileruma immiussisut. Aloorniarpigit? Naamik. Naamik. Neriuppunga. Aloorniarpigit? Neriuppunga sapaatip akunnera tulliani imaqarnerulaassasoq immiussakka. Taava, ja. Inuuneq happens. Inuuneq happens. Aamma halai. Halai. Aamma suisi. Suisi. Aamma uanga eqqissisimaarpunga. Uanga eqqissisimaarpunga. Ja. Ila erinarsortaqattaarpunga juullerpaluttunik. Soorlu tingilingiling, tingilingiling, aapuuti nakkaasuut, ussoriasaappugut, soorlumi orpimmut pinnersaatissaa, juullimi qanillimmat qilaanaseqa, tunissuutisiassasut pissanganaqaaq. Meeqqat naalassusia, nissima portukkaani, Pajussaama Pasi. Qamuteqaani. Qasortaatinik. Paseerarsuarni nilliasartunik. Aamma unneqarpugut. Ja. Filmiliorut. Ha? Filmiliorut. Sooruna. Filmiliorut. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kinaana? Inuit. Inuit. Ja. Qamaniittut. Sumik tamaat? Asuli. Isiginnaartut. Aamma isiginnaarluarina. Isiginnaarluarina. Aqqaluga nalliimmat kaffiseriangaalerpugut. Taava. Ja, suniarpugut kisianni ullumiinngikkunik aqagu taanna julebasar messe alakkatsoorpugut Inussivimut. Alakkatsanngitsigit filmiliorumaarpunga immaqa mobiilininngaanniit kameranik kalitarinissaa eqiagisarikku taava, ja. Aqagu decembarip aallaqqaataani piareersaarsavaareerluta nali. Ja, karuugun. Nalunngilara ilaa alingattarsersinnaasaraluarluta kisianni aana uani ammartakkagut. Uuma ataaniittussat tammaritsigit. Arlaannik ingitsimagut. Taava juullerpaluttugut. Juullerpaluttuutigut. Illoqarfeeraq. Illoqarfeeraq takornariarsaarpoq. Aana Erninnguup illoqarfeeraata. Sorpassuit. Ikittaarsinnaapput ilaa? Ja. Ikinni. Ha? Ikinni. Ikitsinnaasut tamaasa ikinni. Naamik, una ikissinnaanngilaq, taava kisianni alasarpoq. Ikitsinnaasut tamaasa ikillugu. Okay, kingulleq kajumassi isiginnaarsimagutsigu ilaa ilisarigunarpasi intro taaniinnikuugama. Taava, ja. Taava aamma pikku. Erninnguup ilisaat. Tada! Aqagu qilanaarnilu. Issi. Qatsinngippa? Ataasinngilerpoq. Aqqalukkukka anaanagali maanga ullaakkerseeriaramik taava qulinut ilaa. Ja. Taava maaneerujoorpugut taava eqqissisimarujoor, ilaqutsererujoor, taava qanittumi Inussivimmi alakkaassamaarpugut, taavalu orpik ikittup alakkarlugu. Ja.